Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, cov mloog hmov thiab tshua txhua txhua tus, cov niam cov txiv, cov niam hlob txiv ntxawm, tsoom Hmoob hmov thiab tshua. Kuv Neej Zoo Lauj los ntsib sawv daws nyob rau hnub no kuv tsis los tham kev xav thiab tsis los sib hloov pauv tswv yim nyob rau hnub no lawm na. Kuv los tham ib qho xov xwm rau peb sawv daws paub thiab peb sawv daws kom hnov txog. Qhov xov xwm no mas muab tuaj yog ntawm ob tug neeg. Thawj thawj tug muab tuaj hu xov tooj tuaj rau kuv nag hmo tsaus ntuj twb yog 9 moos lawm. Yog ib tug dab laug nyob rau ib lub zos hauv teb chaws Nplog no. Nws muab nws qhov xov xwm tuaj no ib pliag kuv mam li tham rau nej na, yog qhov xov xwm poob nyiaj. Tus thib ob yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev. Tus niam tsev no nws nyob rau hauv lub nroog Xeev Khuam thiab, los nws yeej nyob rau pem lub zos toj siab thiab. Nws hu tuaj rau kuv hais tias, nws hu kuv ua txiv ntxawm no na, txiv ntxawm Neej Zoo, kuv thov nug koj, lawv hais tias tam sim no muaj ib lub npaum li xav tso nyiaj, ces koj tso ib zaug xwb ces ib hnub no ces koj tsuas mus taum lub xov tooj ib lwm xwb, ces koj yeej tau nyiaj lawm, ces nyiaj yeej nce rau koj tas li xwb no na. Ces kuv noog rau nws hais tias yog li ntawd koj lub npaum li xav no yog npaum li xav dab tsi? Lawv hais tias tso rau hauv es mus saib lawv ncaws npas luj li faj tam sim no, ces koj nrhiav tau neeg coob tuaj tauj koj lam pob tw ces laib nyiaj ntau no es puas tso? Koj ua txiv ntxawm es koj tham tham keeb kwm thiab es puas muaj tiag no rau kuv na. Kuv tias, cov ntawm koj mas tsis muaj na, tsum na cov koj na. Yog li ntawd ces kuv tso lawm na no. Ces ib pliag kuv mam tham nws qhov xov xwm no rau peb sawv daws ua kev kawm kev paub kev xav rau peb Hmoob na. Tshwj xeeb yog peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj thiab nyob rau teb chaws Nplog. Ob hnub dhau tas los ntawd kuv twb xav tias kuv yuav muab tham kom sawv daws ras es txhob mus ntseeg cov tej no, tab sis kuv ho tsis tau tham thiab rau qhov kuv hauj lwm ntau ntau. Kuv twb pom muaj ib khub niam txiv laus laus nqa cov nyiaj mus tso rau lub npaum li xav tus niam tsev no hais lawm thiab na. Kuv kuj tsis paub thiab kuv tsis mus ntab ntws txog thiab kuv tsis mus xauj txog tias zoo zoo cas. Twb muaj ib tug poj niam sau ntawv rau kuv nyob rau Facebook thiab, kuj sib sau comment sib comment ib pliag thiab kuv paub hais tias cov hauj lwm no yog hauj lwm dag neeg xwb ces kuv muab nplo tawm lawm thiab no. Ces tam sim no ces nkawd thov na, tus dab laug los yog tus tub no nws thov thiab tus niam tsev no thov hais tias muab nkawd qhov xov xwm no tham tawm es kom peb Hmoob ras txhob poob nyiaj li nkawd no na. Ces yog li no kuv yuav tham ua ntej no, ces kuv yuav tham tus dab laug qhov kev poob nyiaj no ua ntej. Ib chim kuv mam li los xab lus rau pob tom kawg hais tias kev lawv yuav dag kom yus poob nyiaj no zoo li cas nyob rau pob tom kawg na. Nag hmo thaum 9 moos tsaus ntuj tus dab laug no hu xov tooj rau kuv hais tias, o, yawm yij lauj, kuv poob nyiaj ntau dhau lawm, tau ob hnub no ces kuv tsis muaj zog lawm, koj puas muaj li ib tswv yim li cas kuv rov qab mus nqa tau kuv cov nyiaj no na. Ces kuv yuav tsis tso nkawd cov lus rau hauv no, kuv cia li tham raws li xov xwm mus xwb. Yeej muaj tseeb muaj tsum tiag tiag, yog leej twg tsis ntseeg no los kuv yeej muab tau xov tooj rau, hu tuaj nrog kuv tham, kuv muab xov tooj rau kom nrog ob tug neeg ntawd tham los yeej tau na. Kuv thiaj hais rau tus dab laug ntawd tias, u, es koj tso nyiaj li cas no mas ho poob nyiaj ntau ua luaj li koj, 80 lab nyiaj na. Ces nws thiaj piav li no rau kuv. Ob hnub dhau tag los thib 8 thib 9 dhau los no thaum lub 6 hli no ces muaj ib tug neeg sau ntawv rau nws hauv WhatsApp hais tias lawv xav tau ib tug neeg ua hauj lwm rau lawv nyob rau lub teb chaws Nplog no. Ces lawv txoj hauj lwm no mas yog pab cov neeg txom nyem nyob rau lub teb chaws Nplog no, thiab cov poj ntsuam thiab cov me nyuam ntsuag dawb ua kaj nyob rau pem toj siab no na. Mas tus sau ntawv no mas yeej yog Hmoob tab sis sau hauv WhatsApp xwb, raws li nws hais os. Yeej tsis kam teb xov tooj, yeej tsis kam tso duab rau yus saib li no. Ces nws hais tias yog tus neeg ntawd hais rau tus dab laug no hais tias, yog koj kam ua peb txoj hauj lwm no ces peb yuav muab nyiaj ntau heev rau koj coj los pab tib neeg. Ces muab koj chaw nyob, muab koj npe, muab hnub yug, muab lej xam nus qhua, muab lej npas xis thab na khas. Tsuav koj muaj tus lej npas xis thab na khas dab tsi xwb los yeej tau, muab rau peb ces peb muab rau koj no. Tab sis mas cov nyiaj peb muab rau koj no mas nws yuav taug them se, yog hla txhua txhua lub teb chaws es los txog koj sab tes ces nws yuav them se tag nrho ces yog 80 lab no. Cov se ces poob 80 lab, tab sis cov nyiaj peb muab no ces ntau. Nws hais li ntawd ces xav tias ntshe yog muaj tiag ces nws thiaj lees. Yog li ntawd ces kuv ua nej tus neeg khiav tej hauj lwm no los tau, rau qhov pab cov neeg txom nyem thiab ces nws tau los ua no na. Ces tau los ua ces muab chaw nyob muab ub muab no tas huv li hais dhau los ntawd los mas. Ces yog li no ces kuv mus xa khoom rau koj ntag na. Ib xuab moos tom ntej no kuv mam rov qab sau ntawv rau koj. Tib pliag zoj xwb ces thaj tsam ib xuab moos tawm me ntsis ntawd ces sau kiag ntawv los tias, kuv xa nyiaj tag rau koj lawm na, kuv xa khoom tag rau koj na. Kuv ces thaum no ces nws xa tsuag tsuag cov npe thiab tias xa cov nyiaj cov duab ntawd ntag no na. Cov nyiaj dollar ces nws yeej muaj thaij nyob rau hauv lub hnab tag nrho tib si. Kuv tsis muab coj los tso qhov no na. Kuv tsis muab coj los xo rau qhov no rau qhov hais tias cov ntawd lawv tsis zoo coj los tso rau saum huab saum cua no rau kuv tshooj channel thiab. Lwm hnub nws yuav muaj qhov xiaj rau kuv tshooj channel, ces kuv muab tham ua xov xwm xwb. Chaw nyob ib puas tsav ces yog yog tag lauj no ces nws qhia tias cov nyiaj peb muab rau koj ntawm no ces yog 100 lab dollar no lauj, ntau npaum li ntawd no lauj. Ces zoo siab heev lauj. Ces ua ntej kuv yuav xa cov khoom no rau koj mas phaj xim tag nrho ces yog 80 lab li kuv hais koj na. Ces koj yuav tsum ua 40 lab ua ntej tuaj rau kuv them rau tim tub hauv paus tim no ua ntej, ces los mus daig qhov twg no los mas them qhov ntawd ntxiv. Tab sis mas sau ntawv li sau ntawv xwb yeej tsis kam teb xov tooj, tsis kam ua nim no hu xov tooj sib tham li no. Ces nws kuj xav tias tej zaum yog tiag thiab. Ces nws thiaj tias yog li ntawd ces cia kuv ua tshuav nyiaj nyob npas xis yog 40 lab ces kuv ua 40 lab ua ntej. Teb ua kiag 40 lab ces nws xa kiag tag nrho ces nws thaij teb chaws xa tib si chaw, tom pais xab nis tib si chaw, caij tsheb mus li cas thaij du lug li lawm. Tus no ua dag nyiaj na. Ces kuv xa los lawm na. Tag kis sawv ntxov 8 moos na, mas cov khoom no txog rau Nplog teb ces lawv hu koj ntag, koj tuaj nqa na. Khav npaum li no no lauj, nws hais na. Ces nyob tag kis txog 8 moos 30, 9 moos tsis hnov hu ntag lauj, tos ntag lauj. Sau ntawv kiag rov qab rau hais tias ua cas tsis hnov koj tus neeg thiab cov khoom ntawd lawv hu kuv li. Muab npawb xov tooj tag rau ntawd thaij yog tag li lawm. Nws los daig rau Thaib teb na, tos tsis tau hu koj. Ces tsam no mas koj yuav tau xa 40 lab tuaj ntxiv, rau qhov tias daig phaj xim nyob rau Thaib teb ces yuav tau them 40 lab ntxiv thiab mas 80 lab li kuv hais mas thiaj li los txog na. Ces yog tag kis hnub tshiab mas thiaj li txog, ces hnub no koj ua 40 lab tuaj ntxiv rau. Tsis muaj nyiaj lawm lauj, yuav ua li cas lauj? 100 tawm lab dollar tias 40 lab, 80 lab no xwb yus tau ntau npaum li no coj los pab cov neeg xwb ces ntshe yus nplua nuj tuag li no na, nws xav. Tus dab laug ntawd hais, lawv dag mas txawj dag tiag tiag no na. Ces qib, ces tos li no yog li ntawd ces hnub no yuav ua li cas thiaj xa tau tuaj? 2 moos 30 yav tuas lees ntawd ces koj xa kom tau tuaj na. Ces tag kis 9 moos mas thiaj rov qab txog koj. Ces lawv thiaj hu koj tuaj nqa nyob rau nram Vias Cas na. Los txog nrad lawm ces npaum li xav thiab tab qhai lawv thiaj hu koj tuaj nqa nrad. Kuv siab lug lauj, khiav kiag puag tim tsev nyob puag npab noj thiab na. Tuaj ib hnub ke, tsis tau nyiaj, sau kiag ntawv rov qab rau tias hnub no tsis tau laib nyiaj li. Nws txog tid lawm ces tsis ntshai, tag kis koj laib nyiaj los mas tuaj them rau phaj xim tid ces los tom qab zog los tsis ua cas, lawv cov ua ntej tag lawm na. Ces thaij tsuag tsuag cov tias tau ua ntej cov duab ntawd los muaj npe muaj ub muaj no tag tib si no na nws hais, tab sis tsis paub tias ib co npe Nplog ib co npe Hmoob xwb no. Ces no mus qiv nyiaj lauj, yog li os, qiv tau nyiaj, hnub thib ob mam xa nyiaj thaum 9 moos. Tus neeg ntawd hais kiag rau nws tias, koj li qeeb zog li no lawm ces tej zaum yog hnub thib peb mas 9 moos li no mam rov qab txog koj na. Ces txog koj ces lawv hu koj xwb ces koj mam tuaj nqa. Ua nyiaj tuaj, them phaj xim na, tus npas xis yog tus no tus no. Xa kiag lej npas xis los ces nws ua kiag nyiaj mus tag nrho 40 lab ces yog 80 lab nyiaj. Txog kiag hnub ntawd ces sau ntawv mus ces tsis teb, muab xov tooj nplo tas. Sau ntawv mus tsis pom qhov twg dub nciab, hu tsis tib. Yuav ua li cas lauj? Thaum no zoo li no poob 80 lab nyiaj lauj. Sab laj ntag lauj. Thaum no sab laj ces, koj raug dag lawm lauj. Tuaj mus noog neeg cov paub los lawv tias, yuav tsis paub lauj, qhov ntawm koj ces ntshe cov niag neeg dag koj xwb. Ces koj yuav mus ntseeg ua luaj li 80 lab nyiaj es koj yuav mus muab yooj yim tag npaum li ntawd. Kawg kev, hu tau tsib hnub tsis tau, nag hmo tsaus ntuj thiaj hu rau kuv na, kom kuv muab tham. Hu rau kuv ces kuv thiaj hais li no rau nws na, cov hauj lwm no mas kuv twb kheev ntsib dhau los lawm, kheev pom dhau los lawm. Cov no yog cov keeb call center, cov uas lawv ntes ntes nyob rau Thaib teb, Nplog teb no kuv tsis tau pom ntes. Dag nyiaj na, nyob rau tej casino loj li Campuchia los rau casino, cov casino ntag lauj. Kuv yeej muaj cov neeg nyob rau hauv lawv yeej paub, lawv yeej hais tias cov casino lawv mus ua hauj lwm rau hauv ces tib co ntxias cov nyiaj no xwb, koj mus dag nyiaj xwb. Campuchia lawv ntes ib zaug lawm thiab na, Thaib teb lawv ntes ib zaug thiab na, cov neeg uas ua no. Ces tam sim no cov Hmoob mus ua hauj lwm nyob rau casino no tseem muaj neeg nyob rau hauv, lawv yeej tseem qhia kiag li ntawd. Mas sawv daws yuav tau ceev faj, txhob ntseeg yooj yooj yim na. Kuv thiaj li hais rau tus dab laug ntawd tias cov no yog cov keeb call center uas dag nyiaj xwb na. Koj yuav mus ntseeg yooj yim tag npaum li ntawd ua cas koj tsis sab laj rau kwv rau tij rau poj niam me nyuam, rau peb cov paub no ua ntej koj mam li tso, koj mam li xa nyiaj mus. Tsis muaj ib tug neeg es yuav cia li muab txog 100 tawm lab dollar nyiaj no coj los rau koj ib zaug sim neej no, nyob nyob es luag yuav muab ib zaug. Cov nyiaj thiaj tias yuav los mus pab rau cov neeg txom nyem zoo li no mas zoo li kuv tus no kuv twb thov kawg kiag lawm mas nyuam qhuav tau keej kawg mas txij li 10 lab, twb yog yus pab phooj ywg ntawd sib pab sib pab sib pab tau coj los pab rau lawv ib zaug no xwb na. Es koj mus ua dev pliab dev plhu mas koj mus nkag ib tug dhau ib tug, ib tug dhau ib tug li. Hnub ib uas tus muam nyob rau Vias Cas es kuv ib tug muam nyob rau Vias Cas thov mus pab rau ib tug ntxhais nyob rau Thaib teb na, zoo li ntawd mas twb tsis tau txaus na, nyuam qhuav tau peb nyuag txhiab npaj xwb ne. Es koj yuav mus ntseeg dab tsi es nyob nyob es yog luag nyob luag lub teb chaws twg es koj yuav mus ntseeg hais tias lawv yuav xa nyiaj npaum ntawd rau koj. Ces kuv rov qab muab tham khwv me tshuav ib qho na. Nws hais tias tus ntawd mas nws ua tub rog nyob rau teb chaws Ukraine no na, ces lawv tau ib pob thwm pab cov neeg txom nyem li ntawd, nws yog Hmoob no lauj. Tus dab laug ntawd ntseeg loj kawg kiag no na. Tsam no ces quaj tsis los kua muag tias lawv tau 80 lab ces lawv muab xov tooj kaw tag, lawv muab chaw nyob nplov tas, koj yeej hu tsis laib qhov twg. Koj mus ceeb rau tub ceev xwm los tub ceev xwm hais li kuv hais no, yog hais mus txog ces tub ceev xwm lawv hais tias, Ub, cov no yog cov keeb call center dag koj xwb ces cia peb mam xyuas tom qab seb zoo li cas xwb, tsis laib lawm lauj me nyuam lauj, rau yawg xwb na. Qhov yuav laib ces ntshe qhov tsawg lawm xwb. Mas qhov no kuv muab tham qua xov xwm rau peb Hmoob sawv daws ceev faj na. Tam sim no lub ntuj online no kev txawj ntse los ntawm digital no tej noj luaj yij no neeg lub hlwb ntse ntse lawm lawv yuav dag li cas tau tag, lawv yuav siv fab twg tuaj tau tag. Ces yog koj ruam ruam koj tsis paub dab tsi ces txog kawg koj quaj tsis los ntshav muag li tus dab laug no na. Ntshav muag tsis tawm tau li lawm ho, qhov muag qhuav zuj zus ho noj tsis tau mov xwb ho. Yog cov quaj ntshav muag los no mas ces tu siab xwb na, koj quaj ntshav muag tawm na, cov nej quaj ces ntshav muag tawm tsis tau lawm, yuav tuag tuaj lawm xwb. Peb Hmoob qhov no muab tham ua xov xwm rau sawv daws kom sawv daws ras txog, kom sawv daws paub txog. Yog muaj cov nyob nyob ci lam sau ntawv zoo li tus dab laug no los no ces thiaj li cia li muaj ntau huj kam na. Cov keeb call center tam sim no lawv dag kev poob nyiaj no na. Ib pliag kuv muab ib tug tub ib qho xov xwm coj los tham ntxiv thiab os. Lawv ua li lawv tso khoom muag rau koj, muag khoom online rau koj, tab sis mas lawv hais tias kom koj muab koj tus npas ntsis, koj tau npaum nav npaum, koj tau kam lais npaum tau dab tsi no ces lawv muaj npaum nav li cas lawv ua rau koj no na. Thaum koj muab koj tus npas ntsis thab na khas rau lawv lawm ces lawv teb muab koj cov nyiaj nyob rau hauv koj tus lej npas ntsis thab na khas hauv nyiag tag nrho, koj tsis yam tsis paub dab tsi. Cov no muaj cov neeg ntsib los lawm no na. Mas peb teb chaws Nplog no mas kuj tsis tau pom tias zoo li no, tab sis teb chaws Thaib muaj los na, Kampuchia muaj lawv thiaj ntes tau ob peb pab no. Peb Hmoob yuav tau ceev faj tiag tiag. Kev muag khoom online no, kuv hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob, tus me khav twg, lub npaum li xav twg, muag khoom yog tsis muaj kas caij pais thas ces tsis tas yuav li na. Nws tsis mus xam nyas rau npaum li xav xa khoom no hais tias muaj caij pais thas no ces tsis tas yuav khoom li. Koj ua koj cov nyiaj no mus rau ces yeej yuav tsum poob dawb dawb xwb thiaj tag, txawm yog peb Hmoob los tsis yuav. Hais kiag li no rau sawv daws paub na. Yog nws muaj caij pais thas es yog cov khoom los txog rau tom npaum li xav es npaum li xav hu tuaj koj mus nqa koj mus them tom npaum li xav ces yuav. Ho yog tsis muaj yuav kom koj xa nyiaj ua ntej no ces cov no ces pom coob tus muaj teeb meem lawm na. Tsuj kiag peb Hmoob na. Qhov no muab tham ua xov xwm rau sawv daws paub sawv daws ras txog. Cov tseem tsis paub kiag ces yog peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj. Cov nyob txawv txiav teb thaws mas kuv xav tias nyaj lawv yuav paub lawm txoj kev dag noj dag haus no. Qhov tseem ceeb ces yog peb cov Hmoob nyob rau ob lub teb chaws poob qab no. Peb Hmoob nyob pem toj siab khwv khwv khwv, khub khawv, nyiaj poob lawm tag li tus dab laug no ces quaj ntshav muag tsis tawm li os. Pab hlub yawg kawg kiag, pab txhawb yawg kawg kiag. Niaj hnub no tsis muaj nyiaj siv lawm, muab tau ob xees tawm nyiaj mus rau yawg siv xwb na. Mas sawv daws yuav tsum ceev faj txog cov hauj lwm zoo li no. Dhau lub hli tag los ntawd yog thaum lub 5 hlis ntuj, kuv ib tug tij laug tus tub kiag na, nws tsis nrog leej twg tham li thiab, muaj ib tug neeg dag nws thiab. Ces tus neeg no mas nws tso ib lub lus cav, lawv tso zoo li no. Lub lus cav no yog lub lus cav ve thaib tshiab ntag na, tab sis mas muab caij ib lwm lawm hais tias yog lus cav mws xoom lawm. Ces yeej muaj paib muaj ub muaj no tag tib si. Nws kuj tsis muab rau kuv thiab, tab sis mas nws poob nyiaj lawm nws mam tuaj tham qhia kuv es yuav ua li cas thiaj raws tau thiab no na. Ces hu xov tooj rau hais tias, koj xa nyiaj tuaj ces kuv xa lus cav hauv npaum li xav, ab nub xi thiab no, tej ntawd los rau koj xwb thiab. Lub tsheb ces 10 lab xwb na. Tsheb thaib yog mws xoom es tseem tshiab na, lab dav 20 tawm lab nce lawv thiaj kam yuav na. Ces nws cia li ua kiag 10 lab nyiaj mus rau. Tib chim zoj xwb ces nws hais tias, kuv mus tom npaum li xav ces kuv hu koj na. Muab koj chaw nyob ub no tag npawb xov tooj tag tuaj rau kuv ces kuv mus txog tom npaum li xav ces kuv xa lus cav li cas ces kuv hu koj. Teg li ntawd tag nrho ces muab nplov du lug. Hu tsis tau li lawm ntag na, hnub ntawd ib hnub ces pawv. Ne, nqa cov lej npas ntxhi, lej xov tooj vov ev tej no mus rau pem tas luaj los tas luaj hais tias cia lawv mam tshawb xwb. Mus noog thab na qhas tso, mus xyuas thab na qhas los tias koj ua hauv npe xib vaj tuaj mus xwb thiab ces cia peb xyuas tso no xwb tag. Los tsam no tsis pom qab qhov twg, poob 10 lab nyiaj dawb dawb na. Kev sib dag, nyiaj dag txiaj ces nws muaj li no, tshwm tiag tiag tsis dag. Nws zoo li no poob nyiaj poob txiaj lawm tiag tiag na. Mas peb Hmoob yuav tau ras, peb Hmoob yuav tau sib qhia muab kuv xov xwm no tshaj tawm tshe mus kom thoob rau peb Hmoob, es kom sawv daws tseg txoj kev zoo li no. Ua lag ua luam ntawm tus me qhab twg yog tsis muaj kas caij pais thaas ces tsuj kiag na, txhob mus yuav kiag. Koj tseem yuav txog lab, kuv tus no yuav khoom lawm na. Kuv yuav nyob rau Thaib teb, kuv mas kuv tsis tshua yuav nyob rau teb chaws Nplog no, kuv yuav khoom siv mas kuv yuav nyob rau Thaib teb ntau. Cov me qhab Thaib teb lawv tsis tshua dag neeg na. Lawv yeej hais kiag tias peb tseem nyob txawv teb chaws los lawv xam maj yuav pais thaas rau kuv tau. Ob as thiv xwb khoom los txog kuv, kuv mus them tom npaum li xav no. Kuv tsis yog kuv tsis yuav khoom hauv online ib yam nej no, kuv yeej yuav thiab ntag, tab sis mas kuv yuav cov zoo li no tsis muaj npa has dab tsi rau yus. Los txog ob as thiv koj tsis mus nqa koj qhov khoom ntawd, lawv tseem xa lawv cov khoom ntawd rov qab mus rau tus tswv qub xwb na, npaum li xav lawv ua hauj lwm ncaj ncees npaum li no. Thaib lawv xam maj ua tau theem qhab na no, txog kawg tseem muaj tus dag tau nyiaj thiab na. Mas peb Hmoob sawv daws yuav tsum tau ras thiab yuav tsum tau paub txog hais tias yuav ua li cas thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj, yus qhov qhua thiaj tsis muaj teeb meem. Tsam no ces qhov mus qiv uas tus muam, qiv ob tug muam cov nyiaj na tus dab laug na, ces them tsis tau ob tug muam lawm lauj. Xav hais tias ob tug muam los zoo siab tias ua 100 tawm lab dollar no thiab ces los txog ces peb ces ntshe yuav nyob hoom los tau a. Pab yawg piav rau kuv nag hmo ces kuv ho luag ib chim thiab kuv nrog npau taws ib chim thiab kuv xav tias cas yuav mus ruam tag npaum na. Peb Hmoob na, tsis muaj kev kawm tsis muaj kev paub ces zoo li no tiag. Qhov no muab tham ua xov xwm rau sawv daws kom sawv daws paub txog, kom sawv daws ceev faj cov zoo li no. Kev yuav xa khoom, peb cov no yeej yuav ib yam nkaus los mus lawm thiab. Muaj pais thaas lawm ces koj thiaj li tso siab yuav na. Ho lub npaum li xav thiab tus me khab ntawd los nws yeej yog ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag, khwv nyiaj khwv txiaj saum huab cua tiag tiag, online tiag tiag na. Koj noog tus twg yog hais tias tseem tsis muaj pais thaas kom koj xa nyiaj ua ntej xwb ces tus ntawd tsis nrog tham los yeej tau, nkij sij hawm xwb na na. Ho yog muaj cov sau ntaub sau ntawv nyob nyob cia li ua li no los mus rau koj hais tias muag khoom li no li no koj ua nyiaj tuaj ces xa los no, tsuj kiag ntxiv na peb Hmoob na. Tseem ceeb yog peb Hmoob cov nyob rau pem toj siab txom nyem, khwv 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 tau ib pob nyiaj los raug luag dag poob tag. Lawv tsom neeg dag thiab cov no na, cov ntse thiab cov paub tab no xaiv niaj hnub tawm xov tooj, Facebook, YouTube li peb cov no lawv tsis kam lam sau ntawv dag peb lawm. Lawv sau ntawv kiag xwb ces koj yeej paub tias tus neeg no zoo li no li no, koj tsis teb nws thiab koj muab nws nplov tawm lawm ces lawv paub paub lawm na. Lawv dag cov uas nyuam qhuav muaj xov tooj, cov nyob puag pem toj siab, lawv yeej xyuas zoo koj cov qhov muag koj thaij hauv toj duab, thaij hauv koj ua noj ua haus hauv lawv paub ne, koj niaj hnub thaij duab li cas tso rau hauv lawv yeej pom leej paub ne. Tus no ntxim peb hais tau los peb ntxias nws yuav nkag peb lub tawb ne, lawv mam dag tus ntawd na. Peb Hmoob yuav tau ceev faj nyob rau qhov no tiag tiag. Ces nyob li ntawm qhov kev dag uas yog poob nyiaj poob txiaj no, ces kuv muab tham li no rau uas peb sawv daws ua kev paub kev kawm kev xav kev ras xwb na. Sawv daws tshem tawm os, tshem tawm kom tshaj plaws rau peb Hmoob na. Ces nyob rau ntawm ib qho, qhov thib ob uas yog qhov xov xwm thib ob no, ces ntawm tus niam tsev hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias lawv kom nws tso nyiaj rau ib lub npaum li xav tam sim no es ib hnub no yog thaum 12 moos ntawd mas nws hais rau kuv mas kuv tsis nco zoo pes tsawg lawm rau qhov kuv tsis muab sau. Xyov yog 12 moos tav su los yog 12 moos ib tag hmo na, koj los kov ib lwm xwb ces tau nyiaj li lawm. Thiab koj nrhiav neeg los toj ntawm koj qab rau hauv ces koj haj yam tau nyiaj ntau, thiab koj tso ntau npaum ces koj tau nyiaj ntau mus ntawd no. Ces nws tsis noog kuv ua ntej ces nws twb muab tso tag ces nws mam hu tuaj noog kuv hais tias ua kuv puas paub lub npaum li xav no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias tus muam, tus niam tsev los yog tus niam ntxawm, ua cas koj yuav tso ntej koj tsis noog kuv? Cov no tib co neeg dag xwb na, tib co npaum li xav tub toom xwb na, tib co dag li PS ntawd xwb na. Es koj yuav mus nkag ua dab tsi? Es nkag mus rau hauv ces lawv tias mus saib npom lauj, ces tau nyiaj, ces koj nrhiav neeg tuaj mus nrog lawv saib rau hauv ces nws muab nyiaj percent rau koj ces ib hnub no koj tau ib zaug, ib hnub koj tau ib zaug xwb ces lawv nyiaj. Tsis muaj ib yam hauj lwm dab tsi es yuav mus khwv tau nyiaj zoo npaum li ntawd. Nej mus ntseeg ua dab tsi? Nej yuav mus tso ua dab tsi? Nws tso yog 5 lab no na nws hais. Ces lawv tsis muaj qhov phum mas rau nws dab tsi li, ces lawv tsom nws taab lej mas xis tib si mus rau lawv. Ces lawv hais rau nws hais tias koj thom tau thiab tau tsis tau los peb tsis paub koj, koj li nyiaj no lauj. Es tseem muaj tib qees mus ua thiab. Ces tam sim no ces nws thom tsis tau nws cov nyiaj siv li lawm, mus nqa tsis tau li ces hais rau lawv ntau ces lawv muab nws kaw lawm xwb. Qhov no peb Hmoob tam sim no tab tom muaj ib lub npaum li xav no dag nyiaj tso nyiaj zoo li no na, mas sawv daws yuav tau ceev faj tiag tiag. Ces tam sim no ces kuv xaj kom nws rov qab mus rau pem ua thab na khas, ces mus muab nws tus npas xis ntawd rho nws cov nyiaj tub thwm ntawd rov qab los, ces nws muab ua coj mus tso rau tom lawv tus tod ces lawv tsum them cov uas paj ntshis ntawd xwb ces nws nrhiav tsis tau neeg toj nws nram qab ces nws tsis laib li, rho tsis tau li lawm. Ces thab na khas tias cia lawv mam li xawb rau cov nab thib mam xyuas mus saib zoo li cas xwb. Tas 5 lab nyiaj dawb dawb los zaum ces vos quaj ces mam hu xov tooj rau kuv no na. Qhov no yog ib qho sib dag poob nyiaj, kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev ua lag ua luam. Cov no yog tib co zoo ib yam li thaum PS dhau los mus xwb na. Peb twb pom dhau los mus lawm peb tseem ntseeg ua dab tsi thiab, tseem yuav mus tso ua dab tsi thiab? Peb Hmoob na, ho cov neeg los dag no los yeej yog Hmoob xwb no na nws hais na. Cov no tsis ntev ces nej yuav pom thiab, ntsiag tas thiab, yuav quaj vim vwg ntawd. Kuv twb yeej pom ib khub niam txiv los los hais tias nqa nyiaj tuaj tso rau lub npaum li xav no lawm tiag. Pom lawv muab tso hauv fev lawm ntag. Mas tsis ntev tom ntej no ces nej pom neeg quaj vim vwg ces tus niam tsev no twb quaj lawm tiag, thiaj hu xov tooj tuaj rau kuv. Pab li cas thiaj tau no? Kuv tias pab tsis tau. Zoo li no lawm ces koj paub cov neeg no ces koj mus raws xwb, nyob nyob ces lawv hu los xuas ua ces ua xwb no. Yeej muaj cov neeg txheeb ze nws thiab tab sis tsis xav muab coj los mus hais. Kav liam, 5 lab nyiaj tsis tuag mam khwv. Kuv hais li no rau nws ces nws tsuj. Koj quaj tsum xwb tiag zoo li no na ne. Peb Hmoob rov qab dag peb Hmoob poob nyiaj. Mas nws hais li no na, lawv cov xub tso mas tam sim no twb tau txog 40 50 lab lawm. Nyuam qhuav tshwm sim los tsis ntev no, kawg kiag ces 4 hlis los 3 hlis no xwb na. Feem coob mas tej zaum yog cov Hmoob Nyab Laj tso na. Raws li kuv hnov tus tij laug tham, tus tij laug Hmoob Lis ntawd kuv tsis nco qab nws lub npe lawm, nyob rau ib tshooj YouTube thiab nws thiaj tham thiab. Mas qhov no tsis yog hais thuam nej, tsis yog cem nej, kev sib dag xwb, txhob mus ua. Yav tag los no PS na nyob rau hauv peb zos no cov yawm yij thiab cov laus muag nyuj muag twm muag av coj mus tso tag, nrhiav neeg ces koj tauj kuv kuv tauj koj li nej hais no tiag. Yuav tau ntau, kuv twb tauj nej mus no nej twb tauj mus no lauj, ces cov tod kub siab ces ua txog kawg lub laj lais ntog tag, nom tswv paub ces lawv muab kaw ces quaj tsis los kua muag xwb. Lawv tias lawv mam ntes cov uas huam nab cov pawg ntawd rau koj, koj mam foob tuaj no xwb ne. Tas li ntawd xwb ho, es mus ua ua dab tsi na? Rau rau siab yus mus khwv tau li cas pem daim liaj daim teb, yus tsis yog neeg ua liaj ua teb tau li cas noj li ntawd. Txhob mus tub sab tub nyiag, txhob mus quav yeeb quav tshuaj, txhob mus nrog luag ua luam yeeb txhaum cai xwb ces tsuj. Txhob mus nrog luag poj niam pw, txhob mus deev luag txiv xwb ces tsuj. No xwb na, es muaj ntseeg yooj yim tag npaum li ntawd, tsis muaj ib txoj hau kev twg es yuav khwv tau noj yooj yim npaum li ntawd na, tib co kev sib dag xwb na. Thaum lawv cov xub ua ntawd ces lawv tau ntau ces lawv kaw kiag koj ces koj caum tau lawv qab qhov twg, koj yuav mus foob qhov twg? Thaum ntawd koj, lawv hais koj ces lawv hais rau koj tias koj txaus koj siab tuaj ua ne. Tsis muaj leej twg muab koj pob nyiaj rov qab rau koj ib sim neej no li lawm. Peb Hmoob yuav tsum tau tseg tiag tiag, yuav tsum tau tsum tiag tiag. Txhob los mus dag dag peb Hmoob thiab xav. Peb cov Hmoob uas yog nkag cov npaum li xav ua zoo li no na, es lwm yam nej tsis muaj ua lawm los? Tsis muaj chaw mus khwv noj khwv haus lawm los? Es yuav los mus xaab cov no dag neeg poob nyiaj poob txiaj, quaj qaws rau tom vaj tom tsev, tej tug sib nrauj qees. Lub neej puas tag yog vim txoj kev poob nyiaj poob txiaj dag raug dag li no. Tab sis tim yus tus kheej thiab, yus tsuas nrog yus thiab hnov lawm ces cuag dev tsuj ncaig rau thiab no. Qhov no mas peb muab tham ua xov xwm li no rau sawv daws kom sawv daws ras tau, sawv daws paub txog. Cov hauj lwm zoo li no ces yog tib co hauj lwm dag neeg xwb. Peb Hmoob yuav tsum paub, txhob muab coj los ua, coj los siv. Leej twg tseem yaum li cas los nej ua nej tsum no xwb mas. Txom nyem los xij peem, khwv zog los xij peem. Qhov no muab tham ua xov xwm li no rau peb sawv daws kom peb Hmoob sawv daws paub. Tshwj xeeb yog cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nyob rau tej zos toj siab, khwv khwv ces lawv ua li no ces tau zoo heev no ces tsis khwv los yeej tau noj li lawm ntag na. Pw ib hnub no kov ib lwm xov tooj xwb ces nyiaj yeej tuaj rau hauv ces koj yeej tau noj li lawm ntag, tau nyiaj li ntawd no ces tsis xav khwv los as. Txog kawg ces quaj tsis los kua muag, quaj ntshav muag tsis tawm li kuv hais. Qhov no kuv muab tham ua xov xwm li no rau peb sawv daws kom ua kev kawm kev paub, sawv daws ceev faj txog cov hauj lwm zoo li no. Kev dag noj dag haus, kev dag kom yus poob nyiaj li no. Txij li no lawm tod ces sawv daws muab share tawm na, kuv daim video no share kom thoob plaws rau qab ntuj no los yeej tsis ua cas. Tus twg tsis txaus siab nyob rau nqe uas kuv hais tias tso nyiaj ntawd na, es nrhiav toj ko tw ntawd na, kuv pom dhau los lawm na. Hu xov tooj rau kuv twb tau, kuv tus xov tooj yog 02022341481 na, txhua lub sij hawm. Siv los laus li no tsis hloov ib zaug xov tooj npawb na. Nej txoj hauj lwm no tau nyiaj zoo npaum li cas? Nej no ua pom kav ntev, pom muaj pov thawj, nom tswv leej twg yog tus tso cai rau nej ua? Twb tsis paub na. Mas tseem muaj qhov hais tias tom ntej no mas lawv tseem yuav muaj ib lub app los rau hauv xov tooj no mas zoo nkaus li koj lib YouTube los Facebook mas haj yam yuav zoo tshaj. Lub zoo na, lub zoo thaum lawv dag dag, lub zoo no tsam no mus txog qhov twg? Nej nkag siab nej paub. Es yuav mus ua ua dab tsi lawm? Peb Hmoob lawm tsum kiag lawm. Tham li no xwb, qhov xov xwm ob qho hnub no kuv muab tham coj los tso tseg li no rau peb sawv daws paub, sawv daws ras tau, tshem tawm mus kom peb Hmoob hnov tas thoob plaws ntiaj teb no, thoob plaws rau teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no, kom peb cov Hmoob uas txom txom nyem, khwv khwv khwv, yus yeej muaj nyiaj tuav rawv rau ntawm yus tes los yuav raug lawv dag coj mus tso puas poob tag li no na. Cov hauj lwm no ces peb cov no pom dhau los mus lawm, poob nyiaj dhau los mus lawm. Dhau PS ntawd muaj ib lub thiab na. Thaum ntawd na, kuv ib tug lam poob kiag cov nyiaj zoo no, koj tso ces koj nrhiav neeg toj ces koj yog tus thib ib ces koj ces nce nce nce, yog nce ces cov nyiaj ntawd tawm ua nyiaj dollar xwb, tau 3000 ces tsis xav rho na. Tso ntxiv tso nrhiav neeg ntxiv kom tau ntau tshaj, tau kiag 5000 ces lawv tuag kiag, rho tsis laib cov nyiaj ntawd li. Ne, nws nyob rau tom koj tus npas xis, koj tus lej lab hav, koj mus nkag ua lawv ib tug xam maj xis hauv xwb, nws twb tsis los rau tom koj npas xis thab na khas. Mas hnub twg nws muaj kas nuv rho tib si thiab na. Vas thib dua pis no mas koj mam li mus ua ntau rau tom koj tus mas xis thab na khas mas koj mam rho tau. Cov no dag noj dag haus, dag kom koj poob nyiaj xwb na, dag kom koj txhob muaj hau kev khwv xwb na, mus ntseeg ua dab tsi? Kuv muab tham los li no rau peb sawv daws ua kev kawm kev paub, kom peb Hmoob ras txog thiab paub txog zoo li no thiab. Tam sim no lub ntuj no, teb chaws no vam meej, kev dag noj dag haus poob nyiaj poob txiaj ntau tsav ntau yam tuaj, sawv daws ceev faj tiag tiag. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau qhov xov xwm tshiab thiab qhov kev sib hloov pauv tswv yim tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.